Aquí tenemos a nuestro corazón hermosísimo latiendo, pero vamos a quitar parte del ventrículo para poder ver las válvulas cardíacas de mejor manera. Bien, ahora que hemos quitado la pared del ventrículo, los ruidos cardíacos son sonidos que percibimos al momento de auscultar el corazón. Se producen por el cierre y la apertura de las válvulas cardíacas y se les ha dividido en sistólicos y diastólicos. Los sistólicos corresponden al primer sonido o S1 y los diastólicos de S2 a S4. Tengamos en cuenta que los ruidos S1 y S2 son los componentes más audibles del ciclo cardíaco y se los expresa con el famosísimo loop-dub que nos han enseñado en nuestras aulas. S1 corresponde al cierre de las válvulas auriculoventriculares, es decir, la mitral y la tricuspidia, y S2 corresponde al cierre de las válvulas semilunares, es decir, la aórtica y la pulmonar. Y estos ruidos suenan así. Por otro lado, S3 es un ruido que se produce por el llenado ventricular pasivo en la diástole. Y S4 no es más que corresponde a la contracción auricular cerca del fin de la diástole.